muid inis na Briathra Neamhrialta. Tá rialacha éagsúla a bant leis na Briathra Neamhrialta. Ní leanan siad pátrún cínta bith. Mar hampla, údanta úsadan tú agus níor lo, agus údanta eile úsadan tú agus ní. Aber, an nuairt, nach nuairt, dúirt, ní dúirt. Beir, rug, ná rug, rug, ní rug. Bí, an rá, nach rá, bhí, ní rá. Cluis, chóla, ná chóla, chóla, níor chóla. Déan, an nearna, nach nearna, rinne, ní arna. Fá, an bhuir, nach bhuir, fuair, ní bhuair. Feic, an mhaca, nach mhaca, chonaic, ní aca. Ire, ná ri, di, ní ri. Túir, thug, ná thug, thug, níor thug. Tar, tháinig, ná tháinig, tháinig, níor tháinig. Té, an neacha, nach neacha, chua, ní acha. Duna muid cleachta beag inis na rialacha seo. Túr freagrad dearfach agus stúltach gach ceist. An neacha sib chuig an sconán nua sin fós. Chua, ní acha. Tú an bí a dogma sa chusnóir dit? De, ní ri. An roisí buile leat. Bhí, ní rá. An bhuir tú seans láirt le cuimhe? Fuair, ní bhuair. An mhaca tú díormadán? Chonaic, ní aca. Rug na Gardaí orú? Rug, níor rug. An nuairt rónán leat cáráise? Dúirt, ní dúirt. Chóla tú an tórán nua sin? Chóla, níor chóla. Tháinig siad ar éasca fáil? Tháinig, níor tháinig. Thug dothaí an leabhar ar éascait? Thug, níor thug.